Ti di yɛn gbaai la naa zuŋɔ. To amaa ti zaŋ ti zuɣu ba tiŋa. Dama ya ŋɔ di dirimi ni bidibga. Hmm. Gbaŋ lan mi ka bidibga. To dinzuɣu nam maa di gari o zuɣu zuŋɔ, di gari o zuɣu biɛɣuni. Ayi, di bi gari o zuɣu. Nam maa, di bi gari o zuɣu. M piriba, a yɛligu ŋɔ wuhiya ni a malila daliri. Dini n-nyɛ dini? Ɛɛn, m mali daliri. Ni bɛ o mali tia. Ya ŋɔ bɔnsal yili ŋɔ di nam dirimi ni bidibiga. O beni? Ɛɛn, o beni. Tɔ! M mali jaashee bi nyuri dam. Shee jaashee ŋɔ n-yi polo ka dam booi niŋ. Bidibigi maa bɛ a? O beni. Suhuyini.